Yo, kali dak pen ke. Kohima pirthe le yo chechar pulo. Jo. Ko-an ma kangtui kangdai. Netum ido ke lapu yo, laso tovar yo. La non gari dam na he. Lapu abang ke ehem chedam atovar le yo. Yo. Put ke ahut milan ta dopik yo. Itum Karbi Anglong ke kagorom dak ke kangsam kephang ok kachekak le. Yo, ongsar than nang thai yo, ongsar e choi. Jacket pakai yo. Anerlo si dak ke asap sup kephang ok do chomlang, ta ajo ke pi kumbor chom nangji. Lalo, Kohima pirthe ke. Dimapur abang monte gorom olang. Yo, langtha, langmesen sen jo. Yo, hem kangtui akangdai theklonglo bo. Jumang phan pichat pode ha, yo. Ko-an ma kangtui kangdai. Yo, puke korjang vang loklo to, to. Lapu-an lengton kong de inta jirpo atum ho.